o katoa o kuale o kuloto he manako ma o whai e te koe whakapawhai ka kokita e kuhilo kua o koa o koe whea ne kina honge whiawhia honge whiawhia he ka kokita he ka kokita aha o aluna au ka liki maya ka whiwhi mata e ta whanau oi te taina siapu o whaanga keke o whape i o kumata aha o aluna au ka liki maya ka he i kaina loi te au oi taina whoki mai he e o sisto kulo i mata oi taina whoki mai he e o sisto kulo i mata he aho katoa o kuwale o kuloto he manako mo o whai e te koe whakapawhai ka kokita e kuhilo kua o koa o koe whea ne kina honge whiawhia he ka kokita aha o aluna au ka liki maya ka whiwhi mata e ta whanau oi te taina siaku o whaana keke o whape i hoku mata aha o aluna au ka liki maya ka he i kaina loi te au oi taina whoki mai he e o sisto kulo i mata oi taina whoki mai he e o sisto kulo i mata
Kasi o kilala mo hanga Ita ko ay kumakufigaya Oye kuma Ha ome ako fai iena Oye kuma Ha ome ako fai iena Oye kuma Aku fai iena Nito ay fanunguki patato Malongo-longo amay na'y peito Te auluwe tu fakasiyo-siyo Etako pusiyo kufai negay po Miyaw, miyaw, miyaw Kuamu ako fakakay po Miyaw, miyaw, miyaw Kuamu ako fakakay po Miyaw, miyaw, miyaw Kuamu akikibarekay po Estoy falando que patato Malongo-longo amay may peito Te atotolo a tu fakasiyo-siyo Etako pusiyo kufay inikay po Miyaw, miyaw, miyaw Kuamu ako fakakay po Miyaw, miyaw, miyaw Kuamu ako fakakay po Miyaw, miyaw, miyaw Kuamu akikibarekay po Malo mai tau mai hon. Kai toi hoko atu e ko laivi. Sai, koe laivi koe e te whai he aho ni. O te whenga atu pe ki he kau haa ure
o nau nofo whainga mai koe ke kasane tonga. Maro foi lai whaka osieni he ahoni pe au nofo o to e tari sayang e umatuku o hola e miriure take kau haure take kau fure pari take kau fure toki take kau mai hapu e ngahi kovi mo ngahi kino haa ke te whakamahino he ahoni ko au sione tonga ko au sione tonga tapu la whakausiusi ke toi lere lolo e lere lolo e ope pake hanga o toi sipela i mai hoku huawha sione tonga tapu la whakausiusi ia ke sione tonga he koku huma pe ko hanga hai ho hai whakaloi hosi whakamana whau ho usi tau he ope ko hai lere lo ngutu ia kaina kai ke te hanga he kai te ke tulolo kia ta kou pelu ho usi o ke tulolo ka sione tonga ko haku toi lere ho re mua lotu ko haku toi lere a lotu ke tala ko e tangata kovi tangata furi kivano of course haku whenga e mo ui ke whakalaka ki mua. O kai ke nofo peo hange ko mea kona unofo ai ho usi ko tau kape pe o sene tau e hongo fulutuku o tau kape he ope pa ke toi lere lo ngutu mai o toi kai la he ope ko tangata furi ki vanu a sene tonga. Sene tonga ko to kirea kovi pa sene tonga he tau e ua. Pana kai ke o se ta lau mahina pe e ku taaki koe o tō tauto fu pari o whaite mo whakataane whakalere o fu te wolo he o pe koe taaki koe e sene tonga pia tapu la ia ke toi lere mai o toi lou e rea loholo he o pe mo ke tala koe whiwhine koe o kui kai ke tukulolo kia ta tapu ia he vai a sene tonga te halu pe au koe moho whamiri o tuku ia he au pe. Pa e lau i tau tangata mo e tau tangata e nau viu ai pesi ko ia sione tonga. Pa e hiwa kawa aki me he tau tangata o nau tala noa i me he tau tangata ai foi hingoa ko ia ai miri ure. Ko hinga koe ha e koe e sene tonga o tau he ope tapula whakausiusi ia ke toi rea mai ka te au nau whenga nau os move on my life nau ha e koe o tuku he ope osi ko ia ku ke tā whasi pe koe kai to ia ha o ngu mo ha o rea ku ke ilo pe kou lere au kou alu au o whenga ke move on my life ku ke toi lere mai he o pea toi tata aki ma sene tonga na o stala pe au. Piwa sene tonga still up in the air. Never go down, never back off, never back down. Ko ai ni ke mahino ke te koe. Tapu la whakaususi na ke alo ta aki e pita pua pe a moe tuu. Osi ko ia pa ke mensinga sene tonga ko uhinga te foki ma sene tonga ko ki he laivi ta ko he kai lava ha ta po ta ha pa ke mafure kai la lo ngutu olo e ope ko ha te fure ia o lere o lotu tala ku ke lotu mo ke au kai tala ku ke kai ke toire a kape ai be a ku masen ai ho foi reto ku ke to lere digo he taimino kai la ko sene tonga tapu la kauka aluo politikare te aluo politik. I am happy to do that. Kauka aluo lotu, I am happy to do that. Kauka aluo whakasetane ma whakatevolo, I am really happy to do that.
Aua toi lere lo ngutu holo he o pe. Sai. Teu try ke hanga o ki analaiso ho o live whaka mui koe ni. Osi hono pelu e sene tonga hore tō o tuku ki lalo. I he tūkunga maari e koe nā ke iai. I kai koe winga o ai ke lere ki he o pe koe winga kono hai, koe ku hai koe. Tapula ia he vai a sene tonga. Ia taha ia e vare he kape. Kia taha e vare kape. Kia taha ia e vare he ke. O whaingo fua anga e kovi i he tau whainga ki he lerei. Koe lerei, we try hard. Ko ke taha koe whiwhine lerei, koe no, never. You never pinta lerei, never pintea. A koe, moho family, moho kui, moho whanau, moho hako. Never pin hafo i lerei e ta. Never. Uke toi lere lo ngutu holo o kai la holo he o pe o. Hei kai te tulolo. Muhau ke tau ke pako mo tula ho tau pari. Of course. Why not? Come on. Ko haku toi holo mui ai. Ko haku toi lere ai o kailanga ki. Ko osieni ho au kai. Tu koe whakausi ia. Pure i mai koe ke whae ta tau hae. Uhinga ke osinga maari e mai. E ku hae mai ho family. Momo historia. Folahi ki mamani. Ko haku toi holo mui ai. Ke kaila ke lere lo muto kaila holo ko fifine ko o kai te ke tukulolo ke hata. What now? Ko haku toi holo mui ai. Tuka ai ngai excuse ko ko mea ko yang e lau mari e ko holo mui ai. Tuku ia tapula ia ke te fai mega sene tonga e miriure Tapula whakausisi. Ia koe moho kau hei lala. Tapula ia. Ko te mou lere kai la holo. Ko mou whakavilo holo he ope. Mono taake kakai mono. Whau moe lohi aki i hono tuku mai he ope. Ke mata lerei mo ai ke poha mou poinia ke mou tuku ake kakai ki lalo. It's not. Sene tonga, hao pe sene tonga he ne no molo. O talandoa i pe mo oni, mo tuku atu e mo oni. That's it. O kai ke toi tuku au ke toi tuku ato sio. O hai e kakai ke nau tu whakataha mo sene tonga pe kakai te nau pōpua me ka sene tonga. No. That's not my way. The way I sene tonga is stand up by myself and tell the truth and tell the right story. E mahino au pito ki a koe moho o fukau hei lala. Mohanga alohi aki, whaalohi aki, tala ko sene tonga na e patoa pe na e tuli me patoa take te rila mea. Laku muri mai ki tua pana honga taki mauna. Kona ku lau ki mua, I still believe what I am doing. I always do the right thing and never do a wrong thing. O tu whai pēa o e mea ko tu iki ai. O whai pēa e mea ku wangi hoku loto mo ku lau maria ke u whai. O kai ke tari au ke whakakouna i au hataha. Ke whai ha whainga mea. No. Ko au, o ko pure ki au. No one can control sene tonga. Only me. Whoever. I don't give a what. Whoever. Whai be sene tonga mea aku tui ki ai.
Mo ngo me aku ngo senetonga aku lerei ki ai. Ko me ia o fai e senetonga. Kai e tu ia ka kai. Kai ke ulere lo ngutu ma tala o. Ko tangata ka kai ke to tulolo au ke ta. Te hanga pelu ke mo tolo ke mo tulolo mai ka te au. Senetonga no. If I like it, I like it. If I don't like it, I fuck off. Simple as that. Kuke tau ene hongo fulu tupu o lere lo ngutu he ope mo kai kaila. Ko koe whewhine koe kuke rea ke mo oni o koe ke rea noa ia. Sai. Ko honga whakamatala to ho ungahi rea noa ia. Ke tāka primilose, koe hā ia. Koe rea noa ia. Ke tāka etina, koe hā, koe rea noa ia. Koe tāka te wila, koe rea noa ia. Ko ke tāka hai mo hai. Osko ia. Ke ala mai ka sone tonga, koe hā ia, koe rea noa ia. Sai, ta tala noa ko ho kamata ho rea noa ia ka sone tonga. Ika na ke tu whakataha mo kauhei lala. Hono tāke kauhera la sene tonga. Osiko ia. O te gai e rea ka sene tonga ka koe ku ke kape koe a sene tonga he ope. Koe ha. Koe rea noa ia. Ku ke hanga o. Ku ke hu mai koe aki lo tonga pe ho to tāme ka sene tonga. Pa osiko ia pa ke to tāme ka sene tonga mo reseri. Pe ha. Ku ke tala mai ke alo sene tonga tuku lolo ke kauhera la. What for? Koe mo oni en o kou tala noa ko ni. It's not a lie. Koe mo oni en o kou tala noa. Osiko ia pe ha? Hu koe he o pe o tāke sene tonga. Koe huinga koe na hanga sene tonga pongi ta ha. O tuku atu koe a hingoa e kau hei lala. Not last year, year before. Pe ha? Tau taake kau hei lala. Taaki mo koe, mo hinga koe, ta tau whakamanu he ope. Osiko ia pe ha? Whai te hupari, lere koe ia o tā whasi mai pe kai te lawa rea menga sene tonga, Mahino ka koe? Cheers. Kone osiko ia. Whaka sene tonga alo. Lere e mea koe na maseni a sene tonga. Love to do whatever he want and whatever he like. Tala noa he mea whakapolitikare. I he ope. And then what? I had enough of it. Pau alua o tala noa I aloa whinga ke wako e kumo uiho no tala noa e wholofola ke move on in my life. Osiko ia, ko taimi wana o aloa whai umea koe ni. Uke te whoki kou ki he ope o lere lo ngutu ai. But I don't even care. No, don't even care. Ho hanga tāke kakai he ope o tuku ki nā tolo he ope. I'm not dumb, I'm not stupid. I never back off and never back down. Ko whai pe au e mea a koutui mo whalala ki ai. Ke mahino ke te koe. O se whaku ke lere mai ni koe o. Taaki, kono tuku koe ka huera la ki tuaku ke lere. Se ko mo whekau aki o mo whakamala ia mo furi ki vanu. O se ko ia ko mo lere mo tō tala ko tangata furi ki vana se ne tonga. No. Ai furi ki vanu if I want to be a furi ki vanu. I am good if I want to be a good man. O kai ke no fo o talitari tu ho mo lere mai o lo ngutu mo lo ere lo holo he ope. Ko o mea ko na tala noa I whakatatau ku ho family. Ko mo ni katoa. Te ka foi mea na tala noa ki ainda e loi. Kai ke ia foi mea taha na tala noa ki ai na e mo oni sai. Ho mea koe na ke tala noa I koe tuku he ope. Te all loi elo katoa. Koe whau
O tuku mahi o pe, ko hinga ho wha o tuku mahi o pe, ko unga koe ha? Ko hinga ke puha o poi nia ke tuku hisu, ke pelu a ke kakai, kono tala noa i loi i ho na unga family. Ka koe vai ko a sene tonga, o tapula i he vai a sene tonga. Tapula. Ka pau te ke hanga o whau haloi o tuku mega sene tonga, I'm not come to defend or support or what. Unga he ko si ilo beau, I stay with the truth and right. Ka koe mea kou tuku atu koe sene tonga whekau aki mo koe, moho tamai, moho whae, moho kui, moho kui, moho kui, tunga ane, toko ua, ho whanau, mo e nau whanau, ko umea kai toko na tanoa ko ia. Mo oni katoa, kai kaha foi pūsiti e kaha sene tonga, tene hanga o tuku atu whekau aki mo koe, mo ho family. Ko umea katoa na tanoa kai sene tonga, ko umea mo oni katoa, katoa, katoa. Ai ni pena o stoutou tuku atu he o pe. If you're not happy, he talatu ko ia o ke pehe o ka ia hau whakamoni a vea o whakailo whaka international o whakamamani lahi ka hanga tanga koe mo family o tuku mahe o peke ilo e mamani koe mo oni o kutu me asane tonga miri ure ha aure take kau ha aure whakatahai ata mo i kakai ngui hanga tāki ki na tolu he o pe. Lohi e loi mo tāki furiki vanui ki na tolu e kakai le rei mo kakai lotu mo e ha. O talatu ka koe. O mai ave au ave sene tonga ki he whakamau anga. Ko solova anga pe palopare ma ke tao tuu he whakamau anga mo koe. Kau hanga o ate u whakamooni. Pai te u eke ka koe u whakamooni koni ngoe kakai na ke tāki ki nau tolu. Ke mahino ki mamani. Tapu la ia ke lere lo ngutu holoko he ope mo ke talanoi. Koe mea peu ke tu mea he taimini ho kau sapoti ho fukau hei lala. Anu mo ngau e ke pitoki mo kake i. Pitoki mo kake i. O mahino ka mo tolu e huinga pitoki. Mo huinga ia ko whiawhi ai. Ho mo ngau e ke pitoki. E ko taurea. Aki pe hafua e pitoki hafua e kai. Ko huinga koe ha. You never been there. He ku mo whie kai a he everyday. Ko ka kai ki mo tolu. Lai kai ke mo kai pompong. Ka ke mo kai ho ata. Ka ke mo kai e fiat. Ko mo furi ki vanu ne ka mata pe me api. Ko mo api usine ka mata pe me api. Pa mo toki o ki mamani ko hinga kou ka ke mau ai hamu. Ngahi le reite mo ngā ue aki. O hinga he ilo he kakai. Ka ngā api. Kolo. Society. Ai ha. Ai furi ki vanu na mo iai. Ko hinga ko o mo lere o loa he taimini. O pe spuloa mai ke mo asile rei mai. Ke talai ni, sene tonga kono macho ata usi o pe ke telefua. Oku kata to ku foi peka i laho oku. Ho ngahi excuse ko ya, it's not a good excuse. It's not a good excuse. Ko mea ko hinga tuai. Tapula au pito ke toi lere lo ngutu holo he o pe o taa ke kakai peloi o ospe u tanoa koe ni e tala noa he ahon. I'm not back off. Pause to be continued and leave it there. And I back off and do whatever I want, whatever I do. Koe aho pe e ko whanongo, ko tanoa ko ni ke mahino ke o pe. Ko tanoa ko ni, I already said before, not last year before, I already said. Koe aho pe e ko whanongo ko ke toe e a he o pe,
Koe aho pe e ku whanongo ke toi taake kakai. Koe aho pe e ku whanongo ke toi mensinge hingoa sene tonga. I will come back. I will come back. 100%, eh? Oua toi lere lo ngutu holo kai la te ke pelu e toko taha kotoa tuku ki lalo. No. No, he kai te ke lava i e koe. He kai te ke lava i e koe. Waku talata ni ko haku te holo mui ai. Hau te lere hau usio tala noa lo tu. Hau te au kai ai re mu. Te ke anga poko he au kai he koe mea ku ke masene ai talo ho tupau mo ta e kai. Ono huinga ia ku ke tala noa au kai ai e kai ke mau ha mea ke kai. Ko hunga ku ke tala noa au kai ai. Loa Sene tonga do whatever he want, whatever he like. Ko aia tuko ni ke mahino le rei ka koe. Ko hanga ko taki ko taki ko hinga mea ke kai lai ke lai pa ke to kape mo ke tala noa le rei mo ke kai la ke sea to lai ni. O hinga ko ha. Kono fa o ko he kau hei lala ke mo sio ke firi ko ni o te waki mai i November. Ofe November. No. You guys had nothing to do with that. Te mo wheka hau mo tau ke tau haru te tau mo tau hai. Koe mea ea i loa ai ho tau wafi mo tau sika. Koe tau haru mo tau hai. Pai lau i tau tangata mo tau tangata hano tala noai. Hanga he fu laho. Fahi fulu mo ngahi fuhinga lai peka o tau whakamomoa he ope. Pako mea maari e, koe taimi saman mo taimi la Australian e tau whai e mea koe whakamomoa whingota he ope o hange koe tau tupa ke tonga mea koe whakamomoa taringa. Koe whakamomoa o mou fore o tuku he ope. Tapula e ke toi whai mea ka sene tonga. Koe tau lere tau tala noa ku mou tala mai ku ha, koe tate sene tonga e ne poini mo ne talatu ku mou ha, ku mou wafe, ku mou tala e tangata furi ki vanua. No, I am not. Kai ku ha tangata furi ki vanua sene tonga. Tangata sene tonga koe tangata no molo, tangata respect, tangata of hai kakai, tangata be honest. He taimi ko whihanga ngai e kamo e kakai. I'm be honest. Oua te moto e lere lo ngutu holo tala noa. O ko mau tolo ko agiloi. Toko la he kakai unau tohe mea sene tonga malo au pito. He ka pauna e kai ke hanga o tanga ka whira lao. Furehi ki nau tolo tuku ki lalo. Ko tau pāhia he ope he mea koe. Kape mo mea ko taki puri ki vanu ngahi whamiri he ope. Ko tau pāhia whahai whihanga ia na honga taki puri ki vanu e ngahi kakai kekehe. Ko uhinga koe ha. Hono tuku aki ki nā tolu koe kauhei lala. Tātu ka mō tolu. Ka koe mo kauhei lala. Koe mea pe mo whiunga i. Ko mo hu he pitoki. Ko mo hu he pitoki. Ke mahino. Ko mo pesia ko mo wō ke ai o whau. Pitoki ta mo kake. Ko inga ko hea. Ko mea ko mo whawha o whakaho. Mo whenga i ke langa ho mo ui he kake i. Ko mea e koko huinga teka molo. Tapula ia ke mo toi whai mai a ka sene tonga Ke hao tala noa mai ho whamiri e anga ho moi. Ko kiwa whaki fure i ai. Ko kiwa whaki. Sai. Whewheni, lere mai ange ho o laili. Ko haa winga nake kape fure e ai ho tamai. Ho tamai. Ho tamai totonu.
Lere mai ho lai vi he ope. O tala mai koe hana ke hanga yo. Tā ke ai a aloho. Koe hano inga. Why? I never. And the people never. Ke tā ki whakamanui whakausiusi pehe e nau tamai. Folahi mai he ope. Sai. Kai ke ngata he tamai. Fefe ho fa e avika. Tala mai koe haa uinga na ke tāke ai avika folahi he ope. Why? Ke tala koe family le reiki mo tolu. Kau haa na ke tāanga ai avika folahi mene usi mui tau moe haa ma kau tala no ko ni is a right story. Tāke mai avika mo no wha avika o tuku mai he ope. Ko ho whae, na ke lau na ke homo mai ai. Fefe ho tau ke te. Sina manu i manu. Sina. Fefe ho tau ke te. Nā ke tāki ho tau ke te, wholahi mai he ope. Koe hāno uhinga. Koe hāno uhinga, tala mai koe hāno uhinga. Peka lere lau mutu mai na tala mai he ope koe whamiri na ke tupakai koe whamiri lere. Nā mou whe ofo whani. Nā mou wawonga taha. Nā ke mate ofa ho tamai. Nā ke mate ofa ho whae. Nā ke ofa ho whangatuanga ne. Fefe fwoi tala noa koe nau whai e au. Hono nofo me mo ho tuanga ane. I have a witness. Panai to tama pe witness ko ya kau o tala mai. Ko mea ko na tala no kai. Ko mo oni he nai alua te pio se o tonu. O kono kaunga mea ko na nao atu they still alive. They all my witness. Ho toko te telefua he kaluache na he tāmai a kerikupa ke aluatu mene ato mbea kai. Nana hu atu me he kaluache. O si ho hanga tamake fure mate ho tuonga ne ho fufoi matai si mo fu matai te volo. That's the truth. A true story. I am not pushing. I'm not fau. Ko ku tala noa e tala noa mo oni. Fefe ho foi tala noa koe ho nofo mo ho family e nau mo ngataha. Sai. Ha ho mo tamai ka riaki mo tolu tonga. Uluakia. Kusi mui tau ho whae. Ua ia. Hoka ko ho ngotunga ne toluia. Tono nofo mo ho tamai whaia. Toi alo whakato tama. Ta ake tama ho. Ai pepe ho o tama. Koe haia. Pehe mo kona ke alu mo ko whakato tama. Koe hoko ia ke hai. Teka lere lo mutu holoko tala noa holo he ope. Teka lere mai o laivi mai tala noa ke tala noa lerei. Koe mea kotoa pena tala noa ka sone tonga. Koe mea mo oni pak tu iai mo no u whaka mo oni. O ke ai mo no u whaka mo oni. Koe tala noa koe ho mo homeless. Mo family hako i whaka ofa. Mo oni tala noa mo oni katoa se tonga. Ke he lere mana tala mai. I kai na kai ke mo whaka ofa na kai ke mo homeless. He taimu ke laivi kokono ai. Ko taimu ke tala noa lerei ai. That's why the truth come up. Ke tala mai, of course. Na ke tupu whaka ofa. Na ke tae kai. Na ke ha. Na kai ke ha mo wala. Na kai ke muha. Na kai ke muha. Osi ko ia. Ke lere ma tala mai io. Ko uhinga ia ko ke lere homeless ai. Mo oni.
Ko ha ho tala no ko ya, ko mo on. Ke tala na ka ke homeless, ko ke live mana tala mai, ko hinga na ke homeless ai o hinga ho manatu ko mo tupu anga ene whaka ofa. Ko hai aku mo oni no tala no homeless i. O ku ke mo na miriure, te ko mo na sone tonga. Mo na sone tonga. Ke le reki. Whakaikai e tala noa na ke fure pari. Koe mooni. Koe mooni na ke fure pari mai ka sene tonga. Ka pai ke te tala noa ke fure ki vanu mo. Pala ku mo. Whatever. Whakase tane mo. Whakate volo mo. Koe kakai koe. Unai whai kai ho umea koe ni. O kunau kei monu kei tala mai ani o foi SQC ho ita tala noai e kulaku panga hena mone panga no it's not the point o kai ko hinga ia ko panga winga ko ho fingo tape o ku vai ko ngau e fai ko alo fai usi ko ngau e fai ko alo po pari ma wa panga peha Whawhanga kakai tangata. Mo ke tāpaanga, ke na ua totongi mō tere, mo na ua mo na whanga moa ki ai o whatever they do. But my point is, oku mo oni. Ko ho umea katoa na tala noa ki ai mo oni katoa. Ke kia foi loia koe ta. Kaya foi loia ta. Ko mea ko talan, mea ka to ko talano kai mo oni katoa. Ku kelere ni ko kai la. Ko kure atu ho ko kau ho ngau ko panga pe au. I'm not saying there's my money. You had nothing with me, I had nothing with you about what you fucking work for. Koe ku poini. Alu ko whakapanga kakai, mo na ngahi mari, mo na ngai whakasua, whakapanga kina tolu. Pepe ho tamai mo whae. Ukelere mana talamai na ke tauhi pe ho tamai mo whae. That's bullshit. Pepe ere vai mamahia ho ngo tau ke te. Talu ho ngā ue, mo alu au whakapanga, mo whakalata whe maa kakai tangata ke whainga ke na tala noa mo koe without sleeping, without fucking, without fight, or whatever. Fefe ia. Ukelere ni koe o tala mai e taimini. Koe paanga pe au, of course. Koe paanga pe au ko koe ngā wei. Koe mea koe, my point is, whawhanga koe kakai tangata ke na ona tolo o whai mo mohe mo tere mo whatever te want mo na wahi whine mātua whanga moa moe ha whatever they want they spend your money and what whakalai se tamaki me mo whakamomoa ho fu kano i kano mate o ia he tari ka viku e foi loho ia koe mo ne mata i whingota i he mo tere moe ha Uke tala mai ani, na ke tau hi ho tamai mo whae. How you look after your mommy and your dad? That's bullshit, Ke tala mai ani, sai, koe osi ko ia, whae e peftai ho tamai mo whae, peaha, fulai musie e pena tuku mai, tai tau pe mai tuku i maha futuke i pari e ope. Ko fulai musie pena e tuku mai na la hao mo na ongo uru sea o tau tuai pe fusi mo ki te mite fulai musie ke happy birthday kanaua. Na ko silo pe kuna mei elo why you can take them to the hall or moha feitu o maa moanga mau moanga malu ke whai ana birthday as a human being.
Wa fulai musia na tu kwai ho ta mai mo fae. Hena birthday. Ko fe tu ia na luri ai fanga monu manu. Fanga pus, fanga kuma, fanga puaka, fanga kuri. Mo whatever. Whatever. Siko ai fanga manu puna. Whatever they do. Ko fe tu ia na wo pango ai. Ave ho ta mai mo fae. Tuko i mahana o ngo foi tengai musita i he fulai musi e fola hi mai ki mamani i u nothing. Fola hi mai ona fure i ki mamani te nothing. Baka i ngata pete nothing and you have nothing. Ke lere lolo mutu e holo ni ko tala ko taaki ato hai taaki ato ose ni tau hongo fulu tupu ho tau taaki mo piri mi lose ko kun kau te kula ko F Tony ko hai ai kakai aku mai na umea na apen tau na tolo mei tonga ki Amerika olo awa tau weo e nau whepuna aki mo nau tuku mai ho na ngahi pausi mai na ngahi me aku fai na fie maria stay happy o que lere long mutu alo ni ko taaki ki na tol oska pa ke foke maeno fai te mo faka mau po hofu tore ko osi hae faka lo i hosi e au hofu ngau a fio tuku atu heope ke ilo e mamani ho o furi ki vanu tapula ia ke te fai maka sene toko ke ngare ako la ke whanongo ho fo i live ko na ke hanga yo ko toko ua ia ko ke ai ko toko ua ho o tamai ho fo i kore fure pari ko ki ai ho fo i kore ke toko ho tamai kore ke Eftoni lau ko ho tonga ane ke foki mai, ke hu mai, ke o mai ene tamai, ke fure i atu ho matai fure i, wato mona nao fu ngau afi fu matai fai, ke mo puna, fefeng, kau tue whakamanato ka koe, Bosio ke ai, bo whanongo ke ai, ki honore o, kone kakaila ko ia kai maawawa hono fula i fingota uri, he kai la. Kone live ko ni, kone live en ka Eftoni, ka pau ko i ka hifo ia ko hono tuonga ana Eftoni. First cousin, kone kaila koe, ke tuku i mai ne tamai, ke sio mai, kai fure pari atu mo wato atu mo nana hono fuava fai, ke na puna. Kakai, umau whanongo, ki honore o, mo mea koe na e talanoa ki ai, koe toko ua ne tamai e ni ka paku ne lau ko i ka hifo ia. Ko toko ua nei tamai. Efton is a first cousin. Toi whanongo whakalerei, kau te hanga. Mosio ke ai, ko hinga ke ha, ke sio mai pe, ka ne fure pari atu mo ne nana o atu hono fu wawa fai ke na vato ke na puna. Mosio ke whakamala ia.
kai ke to fia mau ha witness a kuia ki ai. Tesi oni ta wan fia mau witness. Ku ke lere ni ko he o peo tala ku ha moha. Tapu la ia ke to lere holo ko he o pe lere lo ngutu holo ku ke ha weni. Feinga. Kai ke kono mo ni en. Ma o fu kona mahal. O alu ku pure la ia ka na yo kau paku kau he taria te fe ba pa na ko de tau me pe ko me ku va ku inu mal ko fu kona ka ke ko ko fai nga clásico ni ani ko na tala noa ka he ko si te hanga motolo ai pehe o whakasesere. No, she's not. O kai ke whakasesere ia. O kai ke whakasesere ia. O kune ilo pa ia ne, she know what she's saying. She know what she's doing. Ilo le rei pe ia. Ka ko hinga ko ha he kai ke lava mato e mea ko whakamalaia he lai tupu pe he whakamili whakamalaia mo e hako e whakamalaia pe nau whakamalaia whakaloto whare nau whakamalaia pe ki nau tolu ia nau tolu o au ki he nau whanau mo e nau whakamoko puna sai, but it's not my point. Os mahino katoa utalanoa ko na watu e au. Ko mea ko fema o e au. Ko ha ku toe holo muia hono fu ere loko na lere lo gutu holo e o pe. Ko ha ku toe holo muia i. Tapula te mufa papau i tala noa koe nau tanga pe fingota whakamalaia koe ni he wafe taha hiwa o tā fasi mai pe. Koe ngana o aloa iau whai me aonga. O tā noa e wanga tui whaka politikare. Tala noa e politiki. Pe osi koe ia pe aloa o whainga ke move on my life. But I'm not a God. I'm still a human being, eh? Ko kei kakano, ko fu kakano anga halai nia. Pana o whenga ke move on e ku life. Pea ha? Pana hanga men sing kana o si rea pea he taimina o mawahe ai alu ai koe lere polo kalama. Whalai vete baupo kalama pak whalau maari e koe whenga ke ako e kumo i move on he mea whakawholofola ke move on e ku life. Kana o stala pe. Koe men sing pe hingoa sione tonga he o pe. I will come back he koe ha. My piva still up there. Up there somewhere. Pa koe fo i laka hala ni nane whai. Mo la ka pana ka ke hu mai o taaki a fingota ko eni. Pana ka ke hu ma taaki fo fingota tai momona ko eni. Na ke oni pe os follow tauni mo hai tu ene taaki na tolu. Ko a ho pena ne live pe men singa hingoa se ne tonga. The following day se ne tonga back on the track. Tapula ia ke whai mai a ka sene tonga. La o stala pe au ki mua. O ha upe, o tuku mai hingoa sene tonga he ope, ko e ta whanonga taua he ope. I don't even care. Pai ke kau hata hai hata. Tau ataina pe tatolu. We are human being. We tau ataina pe tatolu, ke tau whai e mea we like, tau whai e mea tau what we believe.
Ko whainga whingo tanu ka kono pui pui tu aen ko whamatala atu. Mo ilo huai e nau whainga koe ni. Mo nau whainga atu ki he kulupu koe kai toi tari na tō meai. Whainga haka ki he tū e kai toi tari na tolu meai. Nau haa koe ni they lost, they everywhere. They into nothing. Koe nau whainga koe ni ke mau hanau kakai ko hunga ke hea, ke hu he pito ki pa moi kake i. Koe pito ki, koe tuku toki ia, moi kake i, uhinga koe nau mea whainga i ke mau hanau kakai. They had nothing. They had nothing. Koe kia kakai e mui anau tolu. He koe kakai whakamalaya na ea upe na kaila whingota koe ni. Tari e patoa kotoa pe e ti mai ki ai ke hu mai. Ko inga ke ha, koe nei whainga ke nau pelua Sene Tonga. No. Sene Tonga is still standing by himself. Tapu la ia ke motoe lere lo ngutu holo he ope ke mo o tala mai ko hai ki mo tolu. Ke mo hanga toi spelai mai e huafa Sene Tonga. No. Sai, kone alo kono tala mai ko si alo au kai. E kakai. Koe lohi e ka mo whanongo he ne tala noa mo ne vahe mai ai wheriha hono whamiri. Koe lohi e elo katoa. Koe ul wheriha hono whamiri ai ne whakamatala te Sene Tonga. Koe ne whenga koe ni manatu. Koe ne foi whihara aki en. He ne rea, pana rea peke tū. Taaki a pitapua. Whenga ke taaki, o hake mo tu whewhino pita pua mono whamiri, pa si tase nou, ko haa whekau ake, nau men sing ene wiki atu wiku osi. Ko haa whekau ake, ai tu whewhino pita pua pa mo kau hei lala. She have no idea, heka usi vare kai tae, pake she know nothing. Whewhe taimin, whainga ke kawa apu, ko whainga e kau hei lala, ke usi koe ni ke alo talanoa le rei ki he ope, ke mau hanau kakai. Tu koe taaki e tu whewhino pita pua, he kai ne ilo ia ko hae whekau ake kau hei lala mai tu whewhino pita pua. You guys already know. And mark this one, that's the truth. Koe vare kai tae koe ni, she have no idea. Koe mea peku ne ilo ia, kono kape taake kakai, mono ha. Kulere mana taimine tala mai, o kai ke rea noa ia. Whewhe eni. Whetohi aka Queen Chasey pa mo whaluku. Pea ha, fure ure a whaluku ka Queen Chasey. E ware kai tae whaluki, he know nothing. Pea ha, rekordia e Queen Chasey. Harewa mea kuhoko, koe taimi kona na whekei kei ai, tuku mai e Queen Chasey e u mea koe fure ure koa whaluku. Ko nau whainga kawa apu eni. Tala nau tolu, lohi ela Queen Chasey. Ta aki mo kape Queen Chasey e ne tamai mo ne whae, whamiri kui moha, osi ko ia. Panau take o matua whewhikau. Una whewhikau, lotonga whewhikau. Na ihe ako tohi tapu, lotonga ia ihe ako tohi tapu. Ta aki whakadiri ai. Kau mui kon koe o e haaure. Ko maurofo kondi koe haa, what you feeling? How you feel? Koe haa ho ongo i. Sai, whewhe he taimini. Whewhe ai vai kau haaure pa mo whaluko he taimini. What happened now? Nau tāki e na whaluko tuku he ope,
pe os pe nau tohi o tala mai te nau hanga ka whaluku tae respect ki nau tolu mo tae whakaongonga ngena kai ke mei laivi ko nau teke ia ke laivi ai fuus fure ure ko ni teke ia ke laivi peha kai ki nau to no pui pui toa tuku fure i hola whaluku ia ke ope ke kakai nau oho mai eni ai fu kau here la usi fure pari ke nau hao na oho mana tamini omo au fia whaluku harewa mena e hoko ka whaluku kuna o te hola muia na he taimini o tala mai whaluku absolutely nā ke tuku furei he ope u tuku furei mau katoa no ufirimi te mahanga wholahi koe ope te moto hela motolo hono wholahi ai tuku furei a whaluku he ope te moto hela motolo hono wholahi he kua osi ilo e mamani osi ilo e mamani ere tu furei la masio mai to was posi mai e Queen Chasey os posi mai ai fu fure ure a faluku mone ene tu furei ko he ope e kau hei lala mo to no fo mau he pitoki mo kakei uhinga he kapa e tuku mai e whaluko mo u fure pari na whai ka whaluku. And what? Koe haa hau mou mea toi mea e whai. Nothing. Kapa e tuku tahataha mai e whaluko ho mou ngahi fure pari na whai ngai pane o mai e whaluko e nehanga hoka mou tolu i Nusilana. Koe haa hau mou toi tari e whai. Pango ia kakai he o peho mou omo tau kape mo taki no ia kakai ai tapula mo fai me kasi ne tonga no tapula ia e ko no moro pe asi ne tonga ia tapula whakau sisi ke mo te omi ki mo tolu ke mo omo komo uto kakai ko siloi pe kakai ho mo tukunga mo tupu anga mo anga ho mo fonga e ka ko mo fenga na e ka hei lala ke lere mai usi mamatea koko ustanga mimi ure ha take ka ha aure ofisa fure pari ofisa fakatontonu fure pari ko ofisa organize ka tuku toki mo ka tuku fure I mo ka fure pari na nao pari he ope ke hao laivi o to kape ko hinga ko ha ke lava tu ho mo mea mo faka kau I ko mo sio ke te firi ko ia I November ke mo ki lava hu ma lava he politiki tu ko fie ha me fanga us ke mo ki hu mai o tala noa politiki tu ko fie ha ko mo mea pe mo to fai ko mo wo ko mo fare malolo ka ke I mo pitoki ko mea ilo ai ho mo afi ko pitoki mo ka ke uinga pitoki ko talu ho mo tupu mo tai kai wai ni ke mo hanga mo tolo to aya ustang mimi amiriure fu fingota feriha ko ni ke hao tala no ama helpe o to kape o to tala no kai tala no le o hai e fe fano atu ke no tala no ai mai hona furi ki vanu hono family ko fu me ono ko na tala no ai pe eu he ko mo oni ko kakai tawene ho fu tupu tala mai ia o na kai de Facebook tu ko lo hielo ta wane ho fu tupu ho tau kape he ope me kakai pe ko ilo he kakai a koe ilo e na tolu koe ho furi ki vanu pe ko te alu no ai whaka uto e atu koe he kau hei lala te ke alu tala noa le rei ke aua toe te ke toe fuaka hoi kape
Ko ha toi fai te ha bunga fu pari ki lalo. Ko ha no inga ko pelu e sene tonga mo usi o tuki lana na ke kai la. He kai te lava taha o pelu koe te ke hanga pelu e ka kai ke na tuku lolo ka koe. Aho na ke re ai ka pitapua mo tu ku ke pai ke tua sene tonga ia. Pa ke mensinga e huafa sene tonga. Manatu ke kurea unona lasia ia before ko hoku piva still up. I will come after you and hunt you down. Fuck you. Ko ha ku tai tuku lolo e usi. Asi mai ki mua, asi mai. Tuku e oio tano whakalo tu mo tano whakapoto whanga usi vane tae ako na ke mua ka urakia ua. Whanga usi family whakamalaia tuku au pita tano whakapoto ia. Ha umoto ke tau hai na kaila fu erelo ko tau hai peke poko ho mo pari ko ha me poko va ve ho mo pari na pe ke tau aho ua ko mea ku te tua ke mea ku te loto mo mea ku te rea aki ko tala no ko ni ke mahino ia ke mo tolu pau hei lala. Mo tuku au pita politiki e tuku au pito politiki ia. Tuku au pito. Tuku ke mo asi mai ka mo mata, mo fela. Ke siwa te kakau iloi, who the fuck are you? What the fuck you doing? Where the fuck you been? A koe, moho family, moho kui, beheke ho whanau, moho moko puna. Tapula ia. Tō atu pēa ho kui koa heo pē, I'm sene tonga pak sio le rei mai pē mo tolu. Ki au, tala mai, ko au, ko hamo, no. Wrong story. I stay for the truth. I'm standing for the truth. And I'm talking about the truth. And I'm doing the right thing. I believe and I have to do. Tapula e ke moto e lere holo he o pe. O to tala noa takai holo. Ko sene tonga ko tangata furi ki van. Of course. Kagono pui tuai. Te keke hanga sene tonga ia. O tāki hanga foi mawhahi. He ope. Ko e ure ne fia ku mau tāki he ope. Ko e mawhahi ne fia ku mau tāki he ope. Ko e kakai ne fia ku mau tāki he ope. Ko e whakamilia ne fia ku mau tāki he ope. Ko e ngahi tambai mo ngahi whae ne fia ku mau tāki he ope. Not me. Ko e kakai kou tāki, a koe, koho tamai, moho whae, moho whamiri, o tuku hea pē ko uinga koe ha, e koe hakoi, whakamalaia ki mou tolu, ko hau toi ai re mu, asi mai ki mua. I always invite you, and you always welcome. You always welcome. You always welcome. Ke ta whehanga hangai mo ko he ope. Tapula ke mauto e lere whakausiusi o tala noa he ope hono tāke kakai. Nau tāanga pe koe mo ka huela lahe ukosi, and what? Umo lere mo to tā noa lotu. Koe mena tolu ke mo tala noa ai. The music make your feeling, make your brain, and make your body to focus what you want. Ka aua lera whakapaanga kakai tangata, ke hanga ius ki nau tolu
forward ke lere lo ngutu matala no lo ngutu o kuia ho tangata I now push you away and I say nothing what we talking about kapoy mo ni now tala no ke hano tala mai na kai ke fure pare me ka sene tonga do you know why I say, of course, absolutely. Nā ke fure pare me ka sene tonga. Kau ke loi, ko ha uhinga mea o kai ke teiki ai hau whaamoni ka koe, me fure pare mai o mofu kau hei la ka te au. From the day one I say this, but I keep saying this. Uhinga hau kai kua tangata furi ki vanua. O ke hau whaamiri, o ke hau whangatu whaamire. I am not ke uhanga take as a part of what I am doing. Ke iloko pa na ka tangata furi ki vanua, na hanga take photo, na hanga record, na hanga do something for the proof later. Uhinga ka tangata uia na wanga pehe. I always be honest. I always keep my truths. I always do the right thing. Ko fure paria which is nothing to do what I'm focused. I'm focused the politiki, that's what I'm focused. For fure paria is your own personal. I'm not interested. Nakaka interested e au. Kila kapau now think for today or I think ahead. Now record, now ha. But I am not go cover up your fucking ass. I don't do this. I am not dumbhead. I am not a dumbhead. Okay, ko tangata furi ki vanua. Ke hanga whakau pe te toi whakau ko mea ko ni is gonna become. I am innocent. I am innocent. Pako tano at ko ni ka koe, Tapula whakausisi ia. Ke toe lere lo mutu mai koe. O tala mai ko o mea ko ni. O inga hau kai ke have witness. I don't even care what I am. I am saying what I see and the truth. Osiko ya. Kumoto elere na tau kei no peta tolo e tau tano whaka politiki i lo lerei peia e meretonga e la pāmata. I lo lerei peia e tātuka talanoa kai ma tanoa koe ko kamata ke mou tui fio ho mou loto kovi mo loto elo kono talanoa ia mo Ray. Me and Ray we okay, we break up, we back together. Me and Ray we okay. Kako mou hu holo a mou tolu Kaike Tapula ia ke mou toi lere lo mutu whakausi holo mou tolu hei au pe. O tala mahalo ko mou whenga. Kaike mou whakaukau mou tolu ia e iai e aho. Of course, e na mou ilo ko tangata au. Tangata, I am be honest and talk the truth and do the right thing. Kaike mou ilo e mou tolu. Pena kai peke wilo e au, e iai ha aho peheni, pange, o mo mea koe nai whai, Kako taka mo tolu. Tapu la ia, ke mo toi whai me mo tonga sene tonga. Mo tolu lere mo ki pesi mo whenga kona ke politiki mo whenga, ke tuku hifo e tu mo whenga ke mo asi. Tuku fie asi mo fie haa. Ke teu kapa fure I pe au mo tolu me Januari ki December no one gonna stop me. Only if I wanna stop, I can stop. If I don't wanna stop, no one gonna tell me to stop. No, fuck them.
O mea ko tano dai. Kia mo tolu. Ka ko hinga ko ni ka koe taki koe ofisa fure pari mo e. O ka nai se ka fure pari mo e. Mo pure e ka fure pari mo ka fure toki mo ka fure ure o pe. Ha ku te holo muia hore mu. Asi mai ke ta tala noa. Ta pula ia ke toi lele lo ngutu holo he o pe o ke pehe ko ko ke pure e o pe. No. Ke loe ku hau he ki he o pe. I know what I'm doing. I know what I'm saying. And I know why I believe that. Kelere meko talamai something different. Pake fai ko ulunganga ke. Ko ana fish say something different. Tukuya. Osi peo fakat vai a tore pe mo faka vivi ku pari. Ho kokono mai he kaite ke te tukuloro te ke pelu e toko taha ko tohe o pe. Of course, te ke tu e koia to the other people, not me, not Senetonga. Ko au te hanga pelu ho tore, ko au te hanga whakamingi ho mata usi tapula. Te ke toi lere lo wutu he o pe, o toi kaikaira te ke pelu e toko. Ko hau te horai usi o talanoa, te talanoa lotu mo tanoa lere i. Ai fukusi furi ki vanu. Sai o alo, whenga ke alo au kai ho mo, wanga haramo mo, whakamalaia, whakawhamiri, ho whai pe mo ho tamai, ho whai mo ho ngotonga mo whakatonga ane, ho mo whai pe mo to mo whakatonga ane. Tapulai te whai meka Senetonga he te wahanga ao, hae ave, whakalo i hosi mo tolo, lolo ia ki mo tolo hafo i niu ngono, lolo mo tolo hafo i ngono, maha fo i paingani o lolo ia ki mo tolo. Lava e kui hi, alo e kupure ka kui, mate vede, kake? Koe nau mea ia kuwhai, koe nau lele lo mutolo tala noa halo, ha. Don't bring it up. Oa te motolo o mai hao mo shit e motolo ke whanong ka Senetonga. Pa mua e motolo ke whakawata Senetonga ho mo on shit. Te uhanga o taaki motolo ke mo mafure he o pe. Ko mo le reo talanoa, mo te aen talanoa le rei, talanoa le rei. I know how can talk nice. I know how can talk nice. Kako mo tolu. Ika ko mo whenga ko he taimine o hinga ko ke lava mo ki campaign ki he te uwhiri kone i Novema. Tukuia, ai e pau. Politiki. Politiki riko, stay politiki riko. Tautaaki, stay tautaaki. Oua heke holo e usi he kai te mou lava i e mo tolu. Na o stala atu pe from the day one no lasia. Ia before. Ke tuko homo mea hono tāki au he kai te mou te lava e mo tola Senetonga. Te uha ea homo remu mo whamiri o tuku he o pe. I can talk nicely. I can talk without kape. But o mo tolu oua te mo whakakai, oua te mo whakawhiofi, te whahinga kakai koni, whahinga hei lala pe. U kau hei lala, koe usi koe furi ki vanu. Ko hinga ia koe ke mo te whakawilo e Facebook a koe ha, kono ha e Senetonga mo remu o tuku ki lalo. Pe tapula ia ke te whai meka Senetonga, he teu ha, ko mo tohia mo toku ke kakaia, te tonu know how to read, e kakaia, kowe nau siona token mo huma laivi asi mai ho mo usi ki bua ke tau laivi mo Senetonga tapula e te whai mei ka
tapu whakafure ke mo te fure I hake tuange mo tolo e tū kako talat ko mo lau ke he tū te kei hae pia mo re mua mo lau ke tū ka mo ka lau ke patoa te hae ha mo re mua mo lau ke patoa ko unga ke ha oua pena te tū maho mo whakakau ke sione tonga tapu la whaka fure ia ke mo te whai mo whaki pe mo toke e amai whingota na mo hu mai me ai mono ho mo usiki loto tautu mawai oua te whai mea ka sione tonga mahino e ka mo tolu ka hui lala pe he ka miriure mono fu haa ure tapu la ia mo fiet tau he ope hopo mai sione tonga enu kei sione tonga pe sione tonga oua te koe whakamore usi pe oua te holomui ke holomui e re mua ka nai fure I mai ki mua ke tukoe kai mumua ia tukoe kai mumua ko hau te fure I ai o talanoa mai talanoa whakalotu ai koe ku mau te alo lotu tukoe au kai fure I ko kai mau haoi pa whenga pe au kai ia e kai ke mau ha mea ke kai usi vare kai tai usi vare tai kai kompong tai kai hoa ta kai e fia ko mea pena I lo ia koe ko foi kai ure a ta pe yuhu for like it ata mo hau ke heni ke tau ki wolos hau ki tau ki o wolos ngane sayang e ia fefe kaya ke tau wolosi ai usi ve halama usi tare niti pe tau ki kou pe tau ki popi hala he fika mo lau ponga alo ke tau kape te ono homo usi ai atuka ke folahi ma tau wafi ke sio mamani te kulima mo fuik ake te pausi mai tau matua ke sio mamani ke ai hange mahare mu e mata mo matua take haure miriure fefe mo fu kau hei lala tapu la whakausi si ia he vai a sione tonga ke mo toe lere heko ko meno mai he ope oua au pito ko mo fure I koe ni o pu ki kāsere no foma wai oua toe asi he ope oua te asi he ope ko ku tata anoa koe ni I am drunk and I am happy to say whatever I wanna say, to do whatever I wanna do. Kako whakamana tu ka motolu kau hei lala peke kau tapu la whakausi ko mou ase ope koe pito I mo kake I ko mea koe pito ki o ngā wholomu koe kake I ko furehi ako mungai fulai pari kai kake e o bunga fula I tuhu ai na fai mai ka sione tonga happy for life ya tapu la o pito ia tapu la ia ko fai mai ka sione tonga e te halo e au motolo ke ata hai vare kape mo no mai no ka moto la ko tala no ai mai mo historia fa malaia ai fe fano wat ai so ko usilo yelo tala mai na ke hau ke vesinia me tonga usi tapari usi fai no ai ke iari ke tala mai ko te ke yan wata mai fa se sere pehena ne fai ko ya whakasisere hihingo ene sio. Masi, ie. O toni uta,
na e ako i tonga hai. Ko tama tonga hai a Tony Uta. Na ne hoka i ho pari patanoa Tony Uta. Na ne hoka e hoke ta wono. Na ne hoka e a koe o foloe a vangongo ho futore fure i o. Uinga he koe whakamaapoapu mai au tānoa koe ia. Ke tuku mai e mooni. Sai. Ho ta wono. Sai. O sia vangongo ho futore fure i. Ko haina ne hokari ho tore fure i ki mua. Koe kau hoka katoa ki mui a Tony ia Tony Uta. No hoka ia ki mui. Ko haina ne hokari koe ki mua. Te oata u whakamoni, te uikai. Ai hokari poko ki mua ho tamai mo whangatunga ande ko tānoa mo ni ia. Na hokari koe Tony Uta ho ta uono ho hu ke kasi tahae he lautohi. Hokari koe Tony Uta ai. Ho moulanga toi. O spoloe ma fure ho futore tore furei. Kako haina ne hoka koe ki mua. Ki mua ai. Kelere mai tala noa. Os paketo ta ke lepo ko ta ta pen mo foi telefoni koe alo tau he to mua api pa tala no ka e ka ko moni na ke kai na panga na ke alo to panga na credit card se ho to ta ko hai fe ko to ko wa ko hai ne tala mai ka koe o te ke ai ko ke ka kai na ha moha Ko hauka ke rea mai ai hanga tonu mai koe loi ai tala noa. Kake te nage, ko hana kake ke eka toi ko tau ke te, ka pako tau ke te. Koe moon po koe loi hono hokari hono en hene tama usi ho tamasi i. I tonga. Hono hokari te vita e usi koe ho ki tamasi i tonga. Ko haa hunga na kake ke eke toi pe koe moon po koe loi. Koe umea takai, koe umea koko tānoa ki ai, koe umea moon. Koe umea moon. I am not talking shit, I'm not talking bullshit. Koe tānoa pe mea moon, mo mea nai hoko, mo mea io, whakamooni nai hoko. Paku ilo le rei pe ia e mimiure ha aure take kawa aure mo au ha pure pari ne ilo le pe ia sai kone pehe ko roi na ka ke pure pari mai au fefe ai ho friendly gona ko ke lau ma ko fefe ne na ke tala no gai ko pesponia ko mate fefe ki parking ko na no foi lo ki wa no foi loki tanga, nofo foi ni vai ko ya i loto fare mohe o tamasi i loki. Take alu ko mohe veni he parking. Uven mamau kona he parking. Na fai ma fure ure. O fure pari. Ia fure pari fure ure. E na ke fure he o lai pari, pa tu fure i mai mo ku matai simo. Anga fu foi ure. Fefe ia. How I know that? How I know that? Ana na hike o vai hosi mo vai kuri mai ai foi vai ko taha. How I know that? Laka pa na ko tama furi divanu au na o screenshot pe na o record everything. Ke whanau ka kai pa. I am not. Na pe pa ko fure pare pe and then te sit. Na kai ko amanaka te tawa o ke kuanga ko ni ke mo to onga ko ni. Lo ka pa na fai o mea ko ya. Kai te ha mea ko longoa a e o pe.
But my way, kaya tangata wia like that. Hangay ko mo tolu, mo hua ke, a screenshot, whatever you guys screenshot. Ko hoku afi pen mo ku fela. O asia tu. Mo fi screenshot. Te tu ayong po tengai mahagi ke mo screenshot. Ke faya ho mo fure pari ke ai o atoe. Pure pare mai kau, tapu lá e que te faz fagal si mai a causa que é mais second bottle que tem. Quando é que eu tado tapu lá faga fure ia que motoi oh hake que ope quando é fiel lá. Que morra que eu pelai. What for? From the day one and the first time I say this, but I'm still going for it. Tem que ter more lava here. That's right. Now to bagai family rei, family lot. Kapag hanga whakamatalaya to kung historia, family lotu may family rei, e kakau ho mo waea mo tolu ka mo ka whanong o ai, kau hei lala pe ka ustang amibe, tapula hea, te whai me kau, I am Sonetonga, I stay as a Sonetonga, I'm standing as a Sonetonga, but I'm really strong to be a Sonetonga. Tapu lá whakau sisia te pai beka. Cheers. Kaike. Mo lere lo ngutu holo. Tak ke kakai pe. Taki ai mo au pe. Taki mo hai. Taki mo hai. O ai ko ke tau hopo mai ko ki hala pure anga o tau tāki o mau toi leren ki mau tō rio kaila. Sonetonga ko tangata puri ki vanu absolutely right. Tangata Sonetonga ko tama morumalu. Tangata respect. Ko tangata offer. Ko tangata rea totonu. Tangata rea moon. Kapaya ako Roy defend myself. That's my own fucking business. It's nothing to do with you for the party. Hey, kawailala. Kumolohi e lo kumotala na patoa paria ki tu me patoa. Kumotala na kau he tu pe aria ki tu me tu. I never been a patoa. I am not patoa. I never gonna be a patoa. I am not a two. I'm never been a two. I'm not gonna be a two. And then who I am? I'm fucking standing as a Sione fucking Tonga. I'm still standing. I'm a fucking Sonetonga. Mari, Tapu la whakausisi ke moto erere, no mo tāki kau patoa mo lere lo muto tāki kau tūpa mo lere tāki mo kakai. What for? Ke loe talanoa Mari mo talanoa he ope talanoa ka maka tuunga talanoa lerei. Wifia o tanoa kovi, I am happy to listen, pa whanongo, and watch. Ila mo lere ko, tau kape mo tau tāki. I don't wanna listen, I don't watch. But I need some people to tell me. When time me ko foki mai
hai ho moremu tuke tau kape he ope me whakaori tuke tau kape he ope me whakaori te ke maha mu tae a motolu ai tahi kai ke mau te lava e motolu tai mu kuhu masene tonga ke lere longutu mo ke ta ke tupe asuka pa ke mensinga e tingoa e foi puafa sene tonga he ope mahalo pe kwa bea bea tong ke pe munga e foke masene tonga hai whakare mure mui koeo hai whakamana whaui hai whakaloi hos hai whakamas hai whakamafure hai ua hai tolu hai wha hai whakafure fure i koe te ke tāpuni ko hau toi nere haure mu o tala noa lotu mo tala noa i kai toi kape kape tapula e te whai mega sene tonga miriure kau hei lala o ko tapu whakausi usi he vai e sene tonga he te uha e au ki motolo tuku ki he tapu la ia la sene tonga I'm a happy man ko lotu I lotu every fucking single day ko lotu ko aru ke ngawe ko lotu aru ke ngawe tuka ngawe ko lotu pa tuki heka whakauri mai whoki mai ke ngawe every single day he wikai ko taha furi ki vanu au I am furi ki vanu taimi ku mo wei mai ai au ke furi ki vanu but I'm still a prayer man ke te uhai whakaaho au ho moure mu kau hei lala whakausi usi pe hei ka usi sen miri usi tanga mimi usi uri miri ure haa ure te uhai pe au motolu from single day and day and day ako hoko maa mea u te mahu ingange I do that first when I have time ko time I haia o mo fure I o tuku he o pe tasen mera lawa e motu a longo mapu la motu a longo mapu tasen mera the sting the party because of sting Wa fukau tu anuku longo mapu kona fuhau wa mata usi a baba uia wa tuanga tai a baba uia wa te piroanga a baba uia kau tu anuku longo mapu un moulere mane hope ai ustanga mimi kon a miriure ai bereure ai ofaure ai halatoa ure mo hai fua u ha aure ai kau ha hei lala ha aure mo miri ure mo nau ha u feklave mo nau fekake I mo nau ha u me tuanu mo longo mapu ako mawilo tapulae fai mega sena tonga te uha e au motolo tapu whaka usi ia e te whai mega sene tonga mahina ka motolo ha aure koe mea pēku I loa iha mo whamiri ko mo mea pēku whai au ka sa aure mo mea koe I loa I motolo koe tāfu e ure pē whakataha mo mou kui mo ure taha mo mou kui mo mou whae mo mou anti mo mou whangatoko ua mo whatever mo whanga usi vai tapulai tapula whanga usi usia te whai mega tene toka
Cheers. O mea, o whahina hono wine, whai black tackles. I love this drink. It smells nice. Taimu konai, smell nice. Kaya hange ka hange no kona ba hange ko namu tai fa elu ma namu. He for like guys. Anyway, I love you guys. Stay focused. Hange ko tano ka na lai. Ko lai fa ka si beni ke fu ha fure ure, we ha fure pari, we ka take ka fure ure, take ka fure pari. But I'm go back and standing and wait and watch and listen. Como tore amai ka sene tonga. Mo mana ko piva sene tonga o ke olunga. Ko ku te foki mai. Toi. Halu whakaloi hosi mo le mua tuku ki lalo. Ai, kai ko hawhi fine re ano ai a koe. Sai, whewhe ure ano ai a koe ni. Re ano ai a ka Queen Chasey, he ne wā koe ni koe pa mo whaluku he fure ure koe. A whaluku, whanlai ne kautu. Whanlai ni koe kautu, lai tuku fure ia ki a Queen Chasey. Whewhe ia. Maure ano ai a kai. Koe between Queen Chasey and whaluku. He tu fure a whaluku a Queen Chasey. Whewhe ia. Mo awhi peha, whewhe aoni. Mo kai rai aoni. Te mohanga fure a whaluku huinga. Te koe. Ai u frimi tu fure a ta whaluku ka moutolu. E kau hei lala. Mo ustaga mimi ure. Tai. Mata ia u whakamoni. O maure ano ia. Whewhe maure ano ia ke kau tau malolo. Nā harea ka tau malolo ka motolu. Hala. Hala. Sai, nake ka harea ano ia kau tau malolo. Whewhe maure ano ia me ka sone tonga. Me ka mataanga. Moloa me ka sone tonga. Tāke o whaanga sone tonga. Ale siari mone whae, mone tamai, mono whamiri. Whewhe ia. Nake ka harea ta sone tonga. Nake harea ta ale siari ka motolu. Ose mana ta peha. Mo taaki ale siari. Tohaka mene ki tamasia pousi e o pe. O tano kone o mooni mea. Sai, whewhe mo taaki a te wila. Tāua kamata e usu a pitapua. Mo ia te wila. Usu a pitapua. Koe malanga a pitapua. Makina tolu ka kina lava ki sayone. Na mo mohea me kawin kawa. Mo ia a te wila mo pa mo moria. And what? O mo loto e lo. E kai te toko mo loto e lo. Mo taaka te wila. Taaki mo pitapua. Taaki mo tu. Ko hia. Hono tuku mo toki tua me furi ki manu na mo wo fai loto he pese tu. Mo kaila mo tolu. Sione tonga nai tuku ki tua nai taki whakafure e tirila mo i kau patoa nai loto he patoa. I'm not a patoa. I never been a patoa. I am not gonna be a patoa. I already tell you guys. From the fucking day one, I lied. Sai, peha, motor kaila tamin. Mo siya tonga, na ila to he tu, penai riki to me tu. I am not been a tu. I am not a tu. I am not gonna be a fucking tu. That's what I believe. That's what I'm. Yeah. Mukara na uhe tu, no. Someone else na nauhanga o boss ye
live as Senetonga. Why? Because they know I am tell the truth. I am talking shit better, and I am talking alright, nice and good for the people here. What am I fucking say? And what? Someone share a lot of hetu, and then what? And then you guys kauhei lala and ustang mimi fucking comment swelling inside there, and then what? So Natonga happy, and what? New Zealand fucking back down, and what? You guys try now to break off the two. But foi mea koe le whakapuripuri, eh? Lea mai a huhaka ana tausinga o lau mai kau I'm a dictator. And what? Huhaka kau whela ta ake usie o ana tausinga koe ha. Koe whenga unga kau hala ke he kumahino ke kau wela la. Ko nau tāka ana tausinga ko nerea mai ka Senetonga. Uhinga ka Senetonga stay with the power. Teu tāke ana tausinga. Teu tāke mai kau wela la. And then what? Horomuia ana tausinga. Tau ure ia malolo pa tau whanonga mai pe kakoen ho hake usikon ko taki whatani o ai ba eneki lau hake kapita pua. Oh brother, he's a dictator. I'm with you, I support you. I what and what and what and what? And what happened now, Takfatani? Time huma ustang mimo taaki pitapua. Who the fuck are you? Where the fuck you been? Did you fucking support him? No. Why? He ulere ha usi o toi because you with takawei lala, eh? Kau fure pari. You with them. He koe hano uhinga, he kono uhinga, ko na whalo toi ko ke alo o resisita. Ai tu, moi usu, moi pou ono. That's the wrong thing. Ka pai tau talatu ati ka koe. Whewhe ho tohi lalau mo tohi kape whakareria ko ni koe. Ho lalau e vai ko ni koe. Ahai an koe. Me taxi eh? Atu pou. Whewhe ia. Do you want me to bring it up? What are you saying? What you write and send it to Tupohelu, Uhatafe. Ke watu ke hanga pausi ho utohi. Tanoa whakaleria ka Tupohelu Uhatafe. Tuka lere longu tuia me whaka usi. Because I fight for the truth and I know the truth and I am talking about the truth. Ko hinga mau e tu ko hinga ko fai me hala e tak fatani Porque lere ni koe o tala noa holo koe I am a dictator. I am not a dictator. I'm not being a two. I'm not fucking two. Ko tala noa lotu mo ta noa fola. There's
fucking bullshit. Kake lere ni koe, fefe ka pate o pause te o tano whakaleria moho la lau kia tupo uhatafe, ka tupo helu uhatafe. Kake ilo kia hao mari. Fefe kau tuu, kake na uilo ko mea whai. Don't talking shit. Tell the truth, talking about the truth. Ko hinga mau e, rahe mau me confuse kau tuu, ko alo re sita ke pure i toko taha pe koe, te keke aha mu whakataha e whai ki ai. Tapu la whakausisi, ke te hao ko lo ngutu mahe o pe, koe pehe koe, no. Tapu la whakausisi ia, ke whai maka he teu tāke a koe, nau longo pe au moku loto, he taimi koe nai mahua mai re mu mea koe, o ke tala mai, I am a dictator. No, I am not. Pefe upe se kou ke hua mo ka huera la, o kape ake kakai. Tuke whakangaringari, tuke whakaaringarerei. I am a human being. And I know what the fuck is going on. Tuke, who come sini recycle your brain and your body. E kokope, na ke ospuke he coronavirus. Na ke puke he coronavirus, malo pe ke tau whanua. Aro lotu, whakawhetai, koe kei o mai e mui ka koe. Tuke tanoa fie potoia me usi. Tuke tanoa fie potoia me usi. E tak whatani, Tuku ia. Pepe hou, tohi mo hou lalau, mo hou tanoa whakarieria. Le whai kia haiani uhatafe. Tapu la whakausiusi ia. He te uhafure a hore mu, o tuku hea pe. Anyway, koe toko tahaini, a takwhatani, nau whekau aki koe me kau whera la. E nai whainga takwhatani, ke tuku a pita ki lalo, ka he gonna become up as what? He ku mou la loa ia, ke kau hei lala. Te swai te try a takwhatani ke tuku a pita pua ki lalo. Pea mo te wila. But it's never gonna be happen. Taki, stay focused. You are fucking shit. Ko to rea ko ka pita pua, I'll bring everything up. Leave Pitapua alone, leave the wheel alone, and you stay who the fuck are you. Tapula whakausiusi ia ka ki te whai na koe. I am drunk and I say the truth this way. It's coming up. Tapula whakausiusi ia ka te whai he teu. Ko toi live me to fa me ko ni I post te post ho o live ta no whakalieria le fai ko koe kia tupo helu ko hatafe I bring this one up ke sio kia mamani and then don't do it again. Stay focused. Who the fuck are you? All right. Keep post here. O whalaka mo tolo hea pe, tau toki hoko atu pe he toko naki wika hau. I'm trying early, I try to be live earlier on next Saturday with your Trump. Whata wange mo mau ha aho fia mo aho le rei mo ngai family, pe ke ngahi mawanga keresi kotoa pe.
A pongpong I peg America he the following day. Ke mo mao ha aho lotu fia manatu mau pe do the right thing alu mau pe he kauhala to matau he ke tau ha melere matolu pe lau ataka mo tolu pe tui mo to ataka ke mo lave ai manatu mau pe te ke close do the right thing stop listen and watch before you cross. O falat ka mo tol. Patawan ke mo mau ha mo fia and happy day. Loi wa kau hei la mo kau ha aure. I'm finished with them. They expire. I talk to you guys next week. Time na tau pe tō lagu kahau. O fat ka mo tolu. Ka mu mea.